mathaniyah, kata Rasulullah. La khuluf fammi sha'im atyab 'indallahi min rihil misk. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalau sudah umatku itu puasa akan mengeluarkan bau yang enggak baik dalam lisan dari lisannya, maka ketahuilah bau mulut orang puasa di mata Allah lebih indah daripada rihil misk, dari bau minyak wangi. Subhanallah. Allah enggak berkata tadarus Quran di Ramadan lebih baik, ataupun ngaji, ataupun hadir majelis, ataupun lainnya. Urusan bau mulut pun diperindah oleh Allah. Nah, kalau apabila Allah berfirman atau Rasul bersabda ngaji lebih baik, ini lebih baik, hal biasa hadirin. Akan tetapi yang luar biasa bukan urusan ibadah, urusan bau mulut kita pun lebih dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala daripada rihnya misik, lebih wangi di mata Allah daripada rihil misik, dari bau minyak wangi yang semerbak wangi. Ini keistimewaan masuknya kita di bulan Ramadan hadirin. Nabi Musa alaihissalam suatu saat pernah beliau itu berjanji untuk bertemu dengan Allah. Kata Allah, datang 30 hari lagi, tapi sebelum bertemu puasa. Maka Nabi Musa hadirin setiap hari puasa buka sampai 30 hari. Sampai 30 hari datanglah perjanjian untuk berjumpa dengan Allah. Ketika mau jumpa dengan Allah, dia ambil siwak, dibersihin dulu mulutnya untuk perjumpaan dengan Allah. Ketika berjumpa dengan Allah, pertanyaan Allah pertama, ya Musa, awama alimta. Musa, apa kau enggak tahu bahwa sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa itu lebih wangi di sisiku daripada bau misik? Kemudian Nabi Musa menyesal, betul ya Allah, kalau gitu kembali kau berpuasa 10 hari baru jumpai aku untuk bertemu dalam keadaan engkau membawa bau puasamu. Subhanallah, bau puasanya orang puasa dicintai oleh Allah, belum ibadahnya hadirin. Mana ada hari yang mulia seperti ketika kita berpuasa menghadap kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dengannya para hadirin, yang diinginkan oleh orang-orang sebelum kita adalah menutup kehidupan mereka di bulan Ramadan. Karena yang surga nanti sudah disiapkan oleh Allah. Futihat lahu abwabul jannah, pintu surga sudah dibuka oleh Allah. Kan Sayyidina Ja'far Tayyar, sepupu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ja'far, saudaranya Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ketika beliau mendapatkan peran untuk memegang bendera dalam perang Mu'tah, maka beliau mengemban amanah Nabi Muhammad SAW. Beliau pergi ke Mu'tah, beliau berperang. Ketika berperang, yang awalnya bendera ada daripada Sayyidina Zaid diberikan kepada beliau. Setelah dipegang oleh beliau, beliau mengatakan ini adalah panji bendera amanat baginda Muhammad. Tidak akan terlepas dariku kecuali apabila nyawa keluar dari ragaku. Maka peperangan kecambuk hadirin. Dalam riwayat ribuan orang-orang, puluhan ribu orang-orang kafir, 3.000 hanya orang muslim. Dalam peperangan tersebut hadirin, mulailah Sayyidina Ja'far tersayat badannya dengan pedang orang-orang kafir. Panah, tombak, hingga akhirnya ada seorang di antara mereka yang memutus tangan Sayyidina Ja'far. Beliau memegang bendera dengan tangan kanan, beliau pindah bendera di tangan kiri. Dengan tangan kanan terputus. Beliau bertakbir dan perang, Allahu Akbar. Kemudian beliau dipotong tangan kirinya hadirin. Kemudian beliau jadikan bendera di antara sisa potongan keduanya. Beliau tutup, beliau rangkul dan mengatakan amanah baginda Muhammad. Ini adalah bendera amanat Rasulullah. Nggak akan lepas kalau nggak nyawa saya lepas dari badan saya. Hingga akhirnya beliau ditombak, ketika itu beliau dipanah sampai beliau jatuh, sudah nggak tahan lagi dengan membawa bendera. Kemudian bendera tersebut diambil oleh sahabat Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam yang lain yang mendapatkan amanah dan gilirannya. Dan ketika itu beliau terjatuh dalam keadaan sekarat hadirin. Ketika dalam keadaan sekarat, seorang sahabat beliau datang mengambilkan air dan berkata, minumlah wahai Ja'far, minumlah wahai Ja'far. Beliau nggak mau. Kemudian yang namanya air diletakkan di bibirnya, beliau tutup, beliau bungkam, beliau nggak mau. Ja'far, minum. Anda tahu, sakratul maut itu jangan lagi air segelas, air sesamudra apabila diminumkan seorang tersebut masih merasakan yang namanya haus, nggak akan hilang. Apalagi ketika itu beliau dalam keadaan kehausan, perang,
kemudian sakratul maut. Siapa yang nggak menginginkan air di saat itu? Kemudian sahabat berkata, minumlah Ja'far. Kemudian beliau mengatakan, wahai sahabatku, inni shaim. Sahabatku, aku puasa. Sudah batalin. Beliau menjawab, wallahi la uftiru illa inda rabbi. Saya nggak akan buka kecuali ketika bertemu dengan Allah. Subhanallah. Ketika orang menginginkan pertemuan dengan Allah dalam keadaan berpuasa, niscaya mereka adalah orang-orang yang diangkat kedudukannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.